بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tukbal na to sa lago-lago pagsarang sukul fa Allah subhanahu wa ta'ala. Yari ni sab kita ni biyaon hatampat ini. Yaluhay kato tani sin Allah subhanahu wa ta'ala. Imbya pagbalmata minsan ning kaunan nyo yan kabaybayan yari kami ha station. Hamaksud sin kita ni wayron nugayng malingkan magpakusog sin pag-iman. Magpasambo sin pag-agama karna naraak kita ni sin Allah subhanahu wa ta'ala insubay magtaayo ning katan muslim hay kakusog sin pag-agama nila hay kakusog sin pagkasilasan nila aparman sin Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Maksud sin ayat mga katawtay manghuran naraak kita ni sin Allah subhanahu wa ta'ala papagtulong tabangon subay magtukot-yukuhi in mga muslim ikasambo sin pagmabuga nila pa Allah subhanahu wa ta'ala ikakusog sin pagmabuga nila iban ikakusog sin pag-iman nila sarta liyang sila sin Allah subhanahu wa ta'ala in subay sila di magtabang tiabangi magtukot-yukuhi hay ka larak sin agama iban hika hinang sin maksiat. Naadlaw ini mga katawtay mga huran wajib kato taniyo manumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala bang kita na ligap sabab yung mga manusya ligap amuin wayroon nakabatok pa Allah subhanahu wa ta'ala wayroon nila piyarihala impardaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala di ra maingat kumila bang hisiyo intuhan niya di ra maingat umingat bang uno inagama niya di ra magparulisin wajib pahil-pahilon dain katan hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala na yung mga manusya be ni mga katawtay manghuran sila na yan yung pagtawagon sin Allah subhanahu wa ta'ala ulaika humul ghafilun sila na yan yung mga manusya labi ding hayop sila na yan yung mga manusya matan ligap di maingat magtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala na wajib hatiap-tiap bariman mga katawtay manghuran bang sila maligap subay sila manumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala bang kau naligap simpag dunya na tumtuma in dunya ini kabin murah bang kau naligap simpag usaha na tumtuma in pag-usaha aon waktu niya karna bang naabot in waktu yaon subay hitunay mo in haksin nagdihil kay mo sinusahayaw namunin Allah subhanahu wa ta'ala mga katawtay manghuran hamasasing kita niyo ini mataod imbya mga kaliligapan si manusya mataod in mangdahi kanila hikapaling kanila deng hamagtumtum patuhan nila Rabbul Alamin biasin sa kaula-ula kaya lupahan nila bang unin maksud hangkan sirapya panjari sin Allah ta'ala kaya lupahan sing kamatauran manusya hamasasing kita niyo ini hamaksud sin kapapanjari kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala
Aon din kanila kasakupan mo magdunya. Mag-usaha, magdunya, sa kaula-ula, insya yaon mabuhi na rin di salama-lama kakkal hadunya. Natumtumun na ito mga katawtay manghuran. Ipon sinallahu subhanahu wa ta'ala bright. Amo na kimawa sadya sila sin pagdunya, hikakusog sin pag-akhirat nila. Dahil hasabab yan, ang mga ipon sinallahu subhanahu wa ta'ala, amoy bright, sila na yato'y nagparuntungan din di hadunya, dagpagpaadlaw akhirat. Hanggang sa lang Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, inna lillahi ibadan futana, tarakud dunya wa khaful fitana, نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. In maksud sin mga daman-daman ito mga katawtay manghuran, aun tud ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala rin di habaw sing guymini mga amin panday-pandikal. Sila na yato, kaingatan nila, in hakikat sin dunya ini. In dunya ini faniya. Ini malanyap da, hikabinda sing kita niyukatan mga katawtay manghuran. Sa walal akhiratu khairu abqa. In susungon sing kita niyukatan, amoy nadlaw akhirat. Nadlaw akhirat yung mga katawtay manghuran, dua rin kamatunan si manusia. Fariqun fil jannah, wa fariqun fil sa'ir. Inamok tumpukan, makasud palam sin surga. Ini karwa tumpukan, aadanallahu wa iyakum minhum. Fariqun fil sa'ir, ini karwa tumpukan mga katawtay manghuran. Amunain makasud sila palom sinapinar ka jahannam, bangman ako iban sing kamu lapasan sin Allah Ta'ala, ibandi niya palamurun ding mga likusan si manusia ito. Na mga manusia gimaugot alawm sin pangatayan nila yung dunya ini, sila na yung manusia na binsana. Karena mga katawtay manghuran, in dunya ini di mo siya maapas. Wayroon ini dugaing madawhat si manusia illa ta'ab wal anat. Wayron madawhat si manusia maghapasin dunya, malingkan lao liman kabinsanaan. Karena mga katawtay manghuran, in dunya ini, piapanjari siya katutan niyo, hasupaya mausal siya pag-akhirat. Ay ikaw mahinang ipon sin dunya. Dahil hasabab yan mga katawtay manghuran, in manusia biyaw nag-uusaha law simbaw sin gumini doang kajinis. Ang mga manusia, diyawhat nila in alta nila hatiranan sin haram. Di sila magpaluli mga katawtay manghuran. Sibudakan, inusahan nila ding haram, atawa ding halal, di sila maglingi in mahalga kansuban in aurat nila, iwan sin babaunan nila. Di sila magpaluli, doon naka atiranan sin halal atawa haram. Ng mga manusia, may mga katawtay manghuran, way pagduwarwah, sila na yan in ipon sin dunya. Di magsipat in mga bariman sipat biyaini. Ada po ni karuwa mga manusia, diyawhat nila yung pag-usahan nila tiranan sin halal, sa kawa na sadya, sila na yato yung mga manusia isang naligap. Naligap, wayroon nakabatok magtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga katawtay manghuran, ang kita niyo ni kataan, mu'ida pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang painbistahon sin Allah ta'ala kato taniyo, ang urain na hinang nato rin di hadunya. Wa an laysa lil insan illa ma sa'a. Ang urain madawhat si manusia dito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala, ang urain na hinang na rin di hadunya. Mga katawtay manghuran, in kaunan si mga sahabat, kiridaan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sila na yato'y mga manusia, nagpapanaw pa sila rin di habaw sing gumi, sa kiridaan na sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa gawain sila yato, mag-business, maglito-lito, magbi-iban sin magdagang, sa gawain hak sin nagpapanjari kanila, wayroon nila tuod kya lupahan. Karena biyangkil sin Allah subhanahu wa ta'ala, inding hamanga adat iban papata nila alam sin Quran mahamulya, kabaita surat Nur, parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, fi buyutin adina Allah, an turfa wa yudhkara fiha ismuh, yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal, رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. إن مقصود sin ayat yung mga katawtay manghuran, mga manusya bright amunin mga sahabat, kiridaan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala.
yabutan nila in hakikat sin dunya ini. Karena Allah Ta'ala in nagbayta kato taniyo, wa huwa asdaqul qailin. Sifat nin mga sahabat karidaan sila sin Allah Ta'ala. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salat wa ita'iz zakat. Sila na yato'y mga manusia. Wayroon kirigap kanila in pagdagang-dagang nila, in pagbisnis nila, iman in pagbinila. Piyalabi nila in pagtaat po Allah Subhanahu wa Ta'ala yung parasul niya. May mga katautay manguran, sabab ang winin biya mga hihalian si mga sahabat, yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar. Sabab siyasat dia nila in amal ibadat nila yaon haadlaw di na makamumpatin anak, haadlaw di na makamumpatin asawa, haadlaw di na makamumpatin alta, malain ka na mo rin amal ibadat. Mabuwa sila mga katautay manguran, amuin mahisab sila sin Allah Ta'ala, bistahon sila sin Allah Ta'ala adlaw kana hawayro ni kajawab nila dito hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil sabab yung mga katautay manguran, subay, ingkaw na si mga beriman, datungan siya sin pagdunya, mag-alhamdulillah siya. Sa gawa, in pagsukur hanemat sin Allah Ta'ala, subay siya usalun hakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay kita ni mga katautay manguran, umurul halimpa si mga sahabat, karena sila na yatuin karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab, insipat sin mga sila, manusia beriman imurul ha ulian nila ini, na sila na yato'y sabing kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasaman ni Umar ibn al-Khattab, karidaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuk kisa pamintangan mga katautay manguran, nagpatarang kato taniyo in mga sahabat, wayroon tuod sila naligap sin pagdunya. Hoon magdunya sila yato mga katautay manguran, magbisnis, mag-usaha sa ikakusog sin pag-akhirat nila. Hazaman man ni Umar ibn al-Khattab, karidaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaingatan niyo ray sabi Umar, bang bedinin pamarinta nila, pamarintahi Umar. In pamarintahi Umar halam sin kaadilan, na naukam man inula Siyam, inhula Siyam upat, Syria, Lebanon, iba sin Jordan, iba sin Palestine, ang may pagtawag na Biladu Siyam, na in pag-amir hawak tuyat to, ya Abu Ubaidah, kaingatan bisab sin kamu, ya Abu Ubaidah, hambuk siya deng mga sahabat, ini biyaitaan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahadu asyaratu mubashsyarina bil jannah, tau surga, nasabot ito ya Abu Ubaidah, hangkan sa ikalabyan sin tao ini, giulal siya sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, aminu hadhil ummah, manusia kapangandulan sin ummat ini, amuna yu Abu Ubaidah. Hangkan sa zaman ni Umar, kaya dugsuan man siya, nagpiman khalifah, laong yabang sadjabuhi ya Abu Ubaidah, tartan tupiun ko ya Abu Ubaidah, minsan ako asubuhon sin Allah Ta'ala dito, hadarat niya, ini kasambong ko ya Allah, sabab ya Abu Ubaidah ini, pinisin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sin kapangundulan sin ummat ini, amuna sadja, wairun kiadar sin Allah Ta'ala, hawak tu amin nawapat ya Umar yattu, asan nawapat ni Abu Ubaidah, karena kiugdan siya sakit taon dito hawla Siyam. Imaksud mga katautay manguran, ipatarang kay mo yung kisah ini, ikaw na si mga sahabat, di magkapin din kahalan nila, Allahu Akbar. Naukam man ni Siyam na hinanghula Islam, na yung Umar, din ang mga adat niya, pagparahon niya manakura. Kitaon ni Umar, bang wayroon na napinda, in mga sahabat si Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sabab yun, timawad na yung pila, timawad na yung sin, karena janji yato sin Allah Ta'ala, hirihil sin Allah Ta'ala ummat ini. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, zawa liyal ard, faraitu masyariqaha wa magharibaha. Sambil long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa utitu al-kanzaini al-ahmar wal-abyad. Hasata sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadith mulia yaun, ini piyakita sin Allah Ta'ala Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam in dunya ini, isadlupan niya iban sin subangan niya. In ummat sin Nabi Muhammadun alaihi salatu wassalam, abutan sin pamarinta nila subangan iban sadlupan. La yablugan na hadal amar, ma balagal laylu wan nahar. Abutan na sin agama Islam in subangan iban sin sadlupan, dahil ngutara pasatan. Mabaya iban sin diin kafir, asal abutan to sin pamandu sin agama Islam. Na doon man mga katautay manghuran,
Ingkaunan ni Umar, magbisita siya. Pagbisitahon ni mga umara, mga kanakuraan, mga gobernur, na hupunta, namisita ni Umar matupa siya, kitaon niya, tandasun niya, yung mga sahabat, si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang mayroon na napinda. Sabab yan, doon niya naukab na, mga katautay manghura. Na doon mayan, na nag-ison na yung kaywanan mga nakura, sambil yabot yung Umar, paglabot kan Umar, sa aun wayroon nag-invite kanya pabay, sarta intauyaon amir, nakura kalasan ni Umar. Biya mga naaon imbiya, simod palam atay yung Umar, may takulong niya, wayroon invite simbagay ko ini. Na biyitaan niya, sabi Umar, kingatan niyo rin, minsan yung saitan, nahuwa ka niya, siya, direct magbisara. Laong niya ya amir, laong niya ya Aba Ubayda, ini kaulong niya, way mag-invite pabay. May tayat to. Nalong niya Abu Ubayda, siya ni mga katautay manghuran, amir, nakura sin mga sahabat dito Hasham. Way mo ako lang invite pabay, mumayta. Laong niya amir al-mu'minin, laong niya Abu Ubayda, adakala, bang kau maka-invite, bang takaw ma-invite pabay ko, tunguin luha sin mata mo. Lang niya sarina, invite ako pabay mo. Nahupunta mga katautay manghuran, invite na kailo, hi Umar, hi Abu Ubaydah, radiyallahu anhum ajma'in. Doon mayan, ang panasya liabot, sinuno mga katautay manghuran. Sinuno maray, impiang hulmat, si sahabat ini, impiang hulmat mga katautay manghuran, asin-asinda, iban sinti na pa ay matukas na. Hamok amir mga katautay manghuran. Nakatangis si Umar ibn al-Khattab pagkita niya. Nakatangis si Umar mga katautay manghuran, iban si pagsukol niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Daw niya magsukol pa Allah subhanahu wa ta'ala, isabat si Nabi sallallahu alaihi wasallam mayroon na napinda. Bukon biya sing kamatauran, hamasa sing kita niyo mga katautay manghuran. Bangman kita niyo lapasan din ang mga mano siya ini. Ingkalyasa ni halong pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Makusog mag-ibadah. Sa yukap man kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagdunya. Dihilan sin Allah ta'ala alta. Biusan sila sin iban simbulawan, iban simpilak. Di na maingat kumilatuhan nila. Di na maingat magtuhan. Di na maingat kumila sin ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Way manus hamasa sin kita ni mga katautay manghuran. Maray hati ko. Kaya lupahan nila na ini aun panandas kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala hadlaw kiyama. Way pagduarwa mga katautay manghuran. In mga sahabat si Nabi Muhammadun alayhi salatu wassalam, nakaupi sila ha Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sabab guru nila luggiya. Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam isuntuan nila. Hangkan sa naukabin pagdunya ha zaman si mga sahabat, naukabin Syam, naukabin Iraq, naukabin Misr, wayroon na napinday kasahabatan si Nabi Muhammadun alayhi salatu wassalam. Hambuk adlaw yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gimuha siya din halawang bahay niya. Pagkuha mga katautay manghuran in hadith ini kabayta Imam Al-Bukhari ada bil mufrad sarta na sabut daysab Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Pagkuha si Nabi sallallahu alaihi wasallam din halawang bahay niya, piagbak niya Abu Bakar radiyallahu anhu. Lang niya Abu Bakar may takaw gimuha din halawang bahay mo. Lang niya Rasulullah nakagawa ko din halawang bahay ko sabab sinhabdi. Hiyabdi ako. Long niya karikaw, matumanaw kita, matukan Abul Haytham al-Ansari radiyallahu anhu. Pagpanaw nila, piagbak niya ni sabi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Long niya Umar, may takaw gimuha, may niwakto. Long niya Rasulullah, ang kanako gimuha sa wabiyat di ako. Long niya matukita kan Abul Haytham al-Ansari radiyallahu anhu. Sababin Abul Haytham ini, ang kabun niya, ang hulma niya, iman ang mga rijikidil kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Doon man mga katautay manghuran kita niyo. Ya kamu mga karihilan sin Allah ta'ala alta na pangawara kamu pamintangan. Habanda kaniyo sin Nabi pilihan Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Na pagdatong niya maun, pagdatong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iban ni Abu Bakar, iban ni Umar, na wayroon din doon ni Abul Haytham. Inkiabutan nila rin doon asawa niya. Nanong niya ni Abul Haytham, nang niya ito pa kimawa ka tubig hangkaray. Wayron dalimo kay di matong na. Pagkita si Abul Haytham al-Ansari radiyallahu an, kita ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita ni Abu Bakar ibn Umar,
long na wayroon na sa mulya bisita ko hadlaw ini. Siyunat ka to mga katawtay manghuran. Dahil habamando ka to si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pagkilahon mo bang isin bisita mo? Pagkilahon mo bang isa dong hisin tao mamisita kay mo? Karena subay mo hitukbalin tiap-tiap hak nila. Nagagandilanin na bisita mo kaniya. Hangkan kiyuyagan yabul haytham. Ang panasya amin kiyuyagan diyan niya mong pakabun niya. Ang panasila hulmat sin hulma iban sin tubig mahagpay mga katawtay mga na doon mayan ang panamino min Nabi sallallahu alaihi wasallam sin tubig mahagpay yun. Pag inom sin Nabi sallallahu alaihi wasallam laong niya amunayni in ni'mat asubuhun kamu sin Allah ta'ala hadarat ni hadlaw kiyamat. Allahu akbar mga katutay manghuran. Tubig mahagpay ra. Biar din na yung mga manusia dihilan sin Allah ta'ala milyon pila sa yusibaan. Usalon hapag inuman alak. Usalon hapag zina. Usalon haganda riba. Usalon hakatampiang langan di karidaan sin Allah Ta'ala. Deng ha mga manusia, amo hindi sila pahibalon sin Allah Ta'ala adlaw kiamat, nasabot dito, amuin tao, asumuhon siya bang hauno kiawa nin alta niya. Hauno niya na rawhat. Bang deng halal, okay na. Sa di pa siya makaligtas, sa subuhon pa siya. Fima anfaq. Hauno niya piyag napakainalta niya mga katawtay manghuran. Wala tus'alunna yawma idhin anin na'im. Hadlaw kiamat pangasubuhan da kamu sin Allah Ta'ala hakatan ni'mat yanughara kan yung mga katawtay manghuran. Namihaning kaunan si mga bariman mga katawtay manghuran. Way pagduwa-ruwa in kita niyo subay kita niyo mga wa pamintangan hakisa si mga sahabat, kiyaridaan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yari pa ang kisah. Hasaman ni Umar anong sahabat, piyaraan niya matumag na kura pahims. Isahabat ni mga katawtay mahuran, hamok na yung badyo niya. Iban sili-sili niya pag-ailan. Hasaman man ni Umar, piyangayo ni Umar. Long niya papag nakuraun takaw long na rito hims. Di siya mabaya. Di ako, ayaw mo kulong niya. Buta nga, da ka magnakura. Sabab lang na di ako mabaya. Timang si Umar Ibn al-Khattab, kiyaridaan siya sin Allah Ta'ala. Lang niya maubos niya ako, papag nakuraon bus di na, di ka mo tumabang tumayon ka ako. Nasambil, siyod hidayat, insahabat ini, tema niya, okay na lang niya, ako na magnakura dito kanila. Napiara na siya Umar matupahims mga katawtay manghuran. Pagparamat si Umar kaniya, sambil kayatan nyo sa bulanan, pagpanahon, si mga sahabat, deng hamadina matupa siya, pagdatong, biyak na siya si mga tao. Sambil nangasubuin tao sing kauman mga tao kauman yaon, nangasubu ha tao yaon. Karena wayroon nila kakilahan, amo na yung namir nila. Lang niya, yakaw lang niya tao, mga sumusadya kami, hindi yung na mo habal, yari na kuno haraan, yan na kuno haraan, in nakura, piyarahi amirul mu'minin, yung Umar, mapag nakuraon ka mo, lang niya ako na siya ini. Na, sa kaula-ula na ajay ng mga tao yaon, karena hapatata, haragbusin sahabat yaon, wayron di mo mahukumin siya nakura, karena ini, imbadyo daan, pag-uwos, ini hapatata bukom biya mga nakura lang na ako na sinimpiara yung Umar ibn al-Khattab bang kawulong na mabaya na tumuya kumaon sumud pa kauman niyo bang kamulong na di magrida ka ako di ka mo mabaya magbalik ako pa Madina nalong si mga tao kauman okay nalong niya nahupunta in kaunan ni Umar ibn al-Khattab kiyaridaan siya sin Allah Ta'ala pagbisitahon niya mga kasahabatan karena ini pagchikon niya yang mga katawtay manghuran, kau pamintangan na kisay ni. Na nagreklamo ng kauman. Long niya, amiral mu'minin ang mga comment na mo. Hanakura na mo ini. Natipon na in kauman niya ni Umar, iban sinakura amir nila. Na doon mayan, long niya Umar nang indua siya pa Allah Ta'ala. Long niya, ya Allah,
marayaw tuod inangan-angan ko kahasahabatan si Nabi mo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nanong yung Umar ibn al-Khattab, karidan siya sinallahu ta'ala, pangasubo na kamulong niya. Pag-comment na kamo, bang unoy biya mga sasanlaon niyo, hanakura niyo yan. Long na ikaisa niya, long ni Amiral Mu'minin, mataas suka. Mataas suka na, ang pamaggoy na kura na mo paupis niya yun. Na long sin Umar, sahabat yun, long na ikasambong mo. Long na Amiral Mu'minin, iniantara ko na sa Jayman sinallahu ta'ala, sa subay ko sambungan. Long niyang ka na kumataas suka na magpakagwa maun, sabab long niya, inasawa ko na sa sakit malukay na. Sarta, wayroon mid, wayroon mag-aadjal, wayroon magdarakdak habay niya, mga katotoy mo. Subhanallah. Hamok amir, hamok gobernur, inhula, piyag amiran niya malago pa rin si sambuangan, agad na yung sug, agad na yung basilan. Na, ada po na masasingkitan niyo ini, nakura sadya, sa ambilasya, nakura. Nakura katan. Mag-agaw nakura katan. Way niya kaingatan, in nakura bang mapatay, hambok sadya kusing nanganyaya siya rakyat niya, amupak ama kasudsurga. Minsan ninamot sin surga niya din kahamutan mga katautay mahuran. Pangasubo, may tabang mawut na tamap tabiara kumamin pag-eleksyon ini tas magbuno at da kumamin purat barangay pag-agawan. Yung mga sahabat niya, to, di sila mabaya magnakura bukong barangay sa prince, governor, di sila mabaya. Sabab mga katautay mahuran, kaingatan nila in hakikat sin dunya, in mano siya, bang di maingat magtuhan, may nang siya ipon sin dunya. Mga katautay manguran, masasingkitan niyo ini, amo pa ka, ibutang na magnakura, minsan di, atas magpatay, konsehal mag-agaw, muslim. Hanggang sa'y nula na to biyaon, biya bahagi-bahagi katan, sinbe mga inisatro, hangpo bay, hambok barangay, inkawan bay, hambok barangay. Bihayan sabab masubkatan magpolitik, ini di mayat magnakura, di mayat magda, simbiya mga rakyat nila, na mga ini malago pa nga subat law kiamat. Ay kuyagan, na doon mayan, yung mga sahabat ini, kaya butan nila yung hakikat sindon niya, di sila may pagnakura. Sa amirin nagbutang kanila, yung Umar ibn al-Khattab. Iban, kaya ingatan niya Umar, yung mga sahabat, adil sila. Nalong niya, wayroon long niya, khidma, wayron servant ko, wayron maid niya. Hambok kamit, wayron maid, hoon. Hakikat ini mga katautay mahuran, bukunin ni mga kata-kata sadya. Sa kaya sarsila, insarsila si mga sahabat, di na tumapapas sa biladlaw kiamat. Subay hipagpusaka, hama kaanakan, insarsila nila ito mga katautay mahuran. Sila na yatun matan, heroes in Islam. Karna, diagang nila inyawalihan, ibasin alta nila. Hakarna, pagpalan yun sinagamay sila. Na doon mayan, amuyat to lang niya, hanggang matasukan ako magpakagawa. Na inikarwa ko, minsing kauman niya yaon, lang ni namir na mo yan, alam sin hangkabulan, magkaminsan na kami lang niya mag-meet, magkita, iban si magbalmata. Lang niya yung mga ikasambong mo. Lang niya Amiral Mu'minin, inini kasibukan ko sa ini. Ay, simbaran ko sa lang niya wayrong buli rapat, subay ko baita. Kaya ingatan mo raw na Amiral Mu'minin. Hambuk-buk na lang ng badyo ko. Allahu Akbar mga katote. Amir, goberno mo ng badyo. Wayrong mid, hambuk na lang ng badyo ko. Ingkabukaan ko bang ako lang niya atlaw-atlaw. Magbalmata, magkita iban sila. Sanlaon na isablang ng tamungon ko, di ako magpinda tamungon. Wala naman ako. Mustak illuha matayo Umar ibn Khattab. Sambil nabasa yung pungot niya mga katautay manghuran. Nagtangi si Umar ibn Khattab pag-ingat dito sing kahalan. Hamuk amir, para nag-koleksin zakat. Sa zakat, pagdihil niya katana tao miskin. Ilas, lang niya, uno pa yung komen niyo, lang niya bang doom, di magsambong. Inakura na mo, misan pa kami magkuko. Habay niya. Lang sin Umar ibn Khattab, uno lang niya kasambong mo. Nung niya Amiral Mu'minin, iniantara ko iman sin Allah Ta'ala. Sasubay ko sambungan. Inadlaw lang niya hinang ko na antara ko iman sinantara nila. Sa alaw niya harum, haantara ko yung ulong nga sin nagpapanjari ka ko. Way pagduwarwa mga katautay manghuran. Inkaw na si mga sahabat, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, wa bil asharihim yastaghfirun.
tiyo-tiyo da intog nila, bang mabot na indum, mga kataw-tay mahuran, makarungog kaw, habay nila yung magtangis magbasa sin Quran, aon din kanila magbasa sin Quran, sin kalam sin Allah Ta'ala, magtangis, magdangul-ngul, abutan sambil masubuin hula, mga kataw-tay mahuran. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Bihayanin saksi sin Allah Ta'ala mga sahabat, in kaunan sindum nila, tiyo-tiyo rin tub nila, sarta tatapin pagpangayo nila kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada po na masasing kita ino yung kamatauran, haadlaw nagmamaksiyat da, hadong maksiyat da, katan waktu di na mayingat magtuhan mga katautay mga huran, hangkanin mga bariman, in hamparuhon niya muna-muna, ang piyardo kanya sin Allah Ta'ala. Bang na perfect niya piyardo sin Allah Ta'ala, ang panatsikon, bang naparihala na rin kasunat-sunatan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bang ito na-check niya rin sab, kitaon niya bang uno na mainin kulang, hak sin Allah Ta'ala, minwayro niya katunay. Bihayan ng mga katotay manguran, wajib kato taniyo kataan, maghalga, mag-upiksa, magbarmula sinamal ibadat sin kita niyo. Nalaw yung Umar, nakatangis yung Umar, yari na lang nimpilak iman simbulawan, kato na kaulong niya pangawa sin maid mo, amuin magkaadjal ka niyo habay, darakon mo, ibang pamina kaw sin tamungon mo. Na doon man mga katautay mga uran simod, nakailo palombay. Pagsud palombay niya, imiyan siya, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kiyublaan inasawa. Long niya rang, uno yan, aun aramala di magpagka mga Muslim, long niya way. Uno long niya, aun naghapin na Amirul Mu'minin, yung Umar ibn Khattab, long niya way. Nalaw sinasawa, uno yan. Long niya dang, yari simud, in pagdunya palong simbayta, karna lara kunin pag-akhirat ta. Allahu Akbar. Nain nasawa yaon, bar iman, long niya bang bihayan, malaraking pag-akamata, subayta, higuwa, ding halawang ba ini. Na long niya tumabang dakaw, long niya tumabang ako, magpagwa, sindun niya ng halombayta. Long niya rin ng dirham, iman sin dinar, impilak iman sin bulawan, karinakaw, hipagdihil tanah mga tao miskinan. Piyagdihil nila mga katautay mahuran, mga tao miskin, minsan ang bukusing wayroon na kapin kanila. Bihaya ni mga bariman, mga katautay mahuran. Na malasa sila hatay mangud nila Muslim. Bukod mahalga kanila yung pagdunya. Bihaning kaaw na kasahabatan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada po na masasingkitan yun ni mga kamaasan bang man hidayatan sin Allah Ta'ala. Mami wifi, mami signal, mami TV, mami laptop, mami singkatan kapanyapan hisod maong palang simbay niya. Karna julja na unin pag-agama sin anak niya. Yan mga katutay manghuran. Ay ikaw mga kuyagan sa ukat na kodilan sin Allah Ta'ala. Ni'mat. Inyan nekma aun waktu mahinang siya panandas, mahinang siya bala iban musiba hambok manusia. Bang siya di maingat mag-usan. Namura-murahan dito na sadya patugtubon ko yung patumtum ko. Bang man kita niyo anugaran sin Allah Ta'ala sin pagtawbat, hadit pakita niyo dagpakan sin kamatay, magsukor kaniyo katan. Bang man kihaba pa sin Allah Ta'ala inumul na to halong pagtaat kaniya. Sarta bang man kita niyo tawfikan sin Allah Ta'ala mausalin katan waktu na to ingkatan alta na to doon hakaridaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Mahulinyal mamaid na ko ala palsin Islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.